Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv rov qab tuaj tham ib zaj sab sij huam pub rau peb sawv daws tau mloog tsim txoj kev lom zem mus li ib nyuag pliag zoj tom ntej no dua thiab. Yog li ntawd zaj sab sij huam no kuj yog tuaj ntawm tus phooj ywg Lwm tau xa tuaj pub rau kuv tus tham. Lwm kuj hais tias txoj no yog ib txog tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li no na. Yog li ntawd kuv los mus tham sawv cev li kuv yog Lwm rau peb sawv daws tau mloog es sawv daws thiaj li nkag siab thiab to taub. Lwm kuj hais tias nyob rau lub caij yav tas dhau los peb muaj ib tug kwv tij. Yog li ntawd mas zaj no kuv yuav muab tis lub npe hais tias xav tau tub huam nab txog thaum kawg thiaj tau tub quav yam mab quav yeeb quav tshuaj no na, los yog xav tau tub txawj ntse txog thaum kawg tau tub ua qhev, los yog tub siab phem. Mas zaj no Lwm kuj hais tias yog tshwm sim los ntawm peb ib tug txiv hlob. Peb tus txiv hlob ntawd lub npe hu ua Nyiaj Kub no. Yog li ntawd lub sij hawm peb tus txiv hlob Nyiaj Kub muaj ib tug tub lub npe hu ua Tsab no. Ces ob lub sij hawm caij nyoog no txiv hlob Nyiaj Kub yug tau tub Tsab tib leeg li tib tug ntiv tes xwb. Ces txiv hlob yuav yuav siab tas zaj tas zog, txiv hlob mas hlub hlub kawg nkaus no na. Hlub hlub tas zaj tas zog, txiv hlob mas yog ib tug neeg yuav yuav tub Tsab siab tas zaj tas zog. Peb cov kwv cov tij yeej hais rau txiv hlob Nyiaj Kub hais tias, Ob hlob, txhob hlub hlub na, tsam zoo nkaus li koj muab ywj dhau li lawm, nyob tsam ib ntsis ces nim no muaj ib hnub twg nws lam ntxeev siab rau koj es hlub thiab los yuav tsum hlub tseg ko me ntsis thiab. Tab sis txiv hlob Nyiaj Kub yeej teb rau peb sawv daws tias, Ob me nyuam lauj, nim no hlub dhau lawm ib tug xwb ces hlub plhws ntshis li no, yam nkaus lub qe uas hwj li hwj xwb, nyob tsam ntsis ces ib nyuag ua li cas ces ho muaj mob muaj nkeeg ces txog thaum nyuaj siab los rov qab nyuaj rau yus thiab xwb ces thiaj li ua li no me nyuam. Hlob Nyiaj Kub yeej keev hais li no rau peb sawv daws. Los peb kuj hais rau hlob Nyiaj Kub hais tias, Yeej yog los mas, koj yeej hlub kawg lawm tab sis mas yuav tsum tau ceev faj tus kheej xwb. Txawm hais li no rau yawg ces yawg kuj tias tsis ua cas, tej uas nyaj yuav tsis muaj teeb meem thiab sawv daws los kuj nyab xeeb thiab txhob txhawj thiab no na. Ces ub dhau los mus qhov no lauj, nim no nyuag uas yawg uas nim no tub Tsab no ces yeej ua loj ua lug puag thaum me xwb ces yeej ua ua nyuj rau hlob Nyiaj Kub nkawd mas ib tug me nyuam xwb ces xyov yog nkawd hu tas lawm pes tsawg tus nyuj es muab coj los hu tus me nyuam no plig thiaj li loj na. Ces txog rau thaum loj nto hluas tuaj ces nws nyiam lub thij los yuav lub thij, nyiam lub cav los hlob Nyiaj Kub yeej yuav lub cav rau ywj ywj siab kawg nkaus li. Ces hlob Nyiaj Kub kuj muab txhawb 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 nqa kawm ntawv tag nrho nim no qib siab los yog kawm tag, peb hu hais tias kawm tag uas xam mas no na, los yog kawm tag nyob rau mos rau. Ces peb tus hlob Nyiaj Kub no tus tub ces hlob Nyiaj Kub yeej qhuas li qhuas xwb lauj, yeej hais tias, Kuv tus tub no mas ib hnub tom ntej no yuav los ua tus coj noj coj ua, yuav los ua tus coj plaub tsawg ntug los tus coj peb sawv daws ntag lauj. Hnub no lawm tod ces muaj hlob muaj yau muaj li cas los nej yuav nyoo kuv tus tub no xwb lauj. Kuv tus tub yuav yog ib tug zoo tshaj plaws li. Luag teb luag chaw tsis qhuas los yog yeej qhuas yawg li ntag. Tus tub no yog ib tug ncauj liab liab tas zog thiab ces yawg qhuas qhuas li no. Sawv daws kuj yeej xav hais tias, Ob, tej zaum nyaj muaj li yawg hais lauj. Sawv daws kuj yeej xav li no ces xav xav txhawb nqa kom yus tus tub txawj tus tub ntse na. Ces peb ua neeg nyob ces tej zaum yeej xav ib yam xwb los hais txog qhov kom tej me nyuam txawj ntse. Ces ob los mus rau thaum no, niag uas tub Tsab no los yog peb niag kwv tij Tsab no mas twb leej tsis tsawv lawm os. Twb xyaum leej tsis tsawv, tsaus ntuj mas mus ib hmo ib hmo ib hmo mas nws mus nrog cov me nyuam laib uas hau luam yeeb, ntsa plaub hau daj kag daj kag liab cov ntawd na. Ces nws twb pib mus leej ib hmo ib hmo lauj, ces thaum no pib mus hau luam yeeb rau ub rau no lawm ntag ces ub thib no lauj, peb sawv daws twb hais rau hlob tias, Hlob lauj, ib ntus no koj tus tub Tsab lees kawg lawm, yuav tsum tau pav poom tiag os. Hlob tias, Tsis ntshai os, me nyuam xam qhu xab maim tiam tshiab no yeej ua li ntawd. Hlob Nyiaj Kub yeej keev hais li no rau peb ces peb kuj xav tias, Tej zaum nyaj yog li hlob hais thiab xwb. Sawv daws kuj yeej tsis nco qab ceev faj thiab tsis nco qab txhawj txog dab tsi. Ua cas muaj ib hnub ub hlob niag tub Tsab no thiab nrog ib pab me nyuam laib Lawv txawm mus thab sib ntaus ces thib no lauj, lawv mus tham hluas nkauj ces hais tsis sib haum. Lawv mus thab sib ntaus ces npaj no ces lawv mus sib ntaus raug me nyuam Hmoob sab, lawv muaj xya yim leej, lawv muaj ob tug me nyuam Hmoob puav ntaus ces ntaus raug ob tug me nyuam Hmoob no ces taub ntswg tawg tag, ntsej muag tawg tag, ntshav liab vog, ib tug ces lov kiag ib sab ceg, ho ib tug ces ob sab tes yeej tsa tsis taus li. Thib no ces me nyuam Hmoob paub nkawd zoo zoo ces muab me nyuam Hmoob ntaus pov tseg rau tom tshav puam tom kev. Ob tug me nyuam Hmoob no pw ib hmo, yeej tsis muaj neeg dhau txoj kev ntawd li thiab, tag kis kaj ntug nkawd mam li hnov los ces tsau lwm daws xwb yuav tuag tiag tiag lauj. Mam li nrhiav xov tooj hu los tub tsab lawv muab xov tooj nqa los lawm du lug ces nyob nyob tos muaj neeg dhau kev ces mam thov neeg pab lauj. Neeg mam li mus qw, tuaj mus qw neeg nruab zej nruab zog los tuaj mus saib ces mam hu xov tooj ces cov niam cov txiv lawv mam li mus txog ces muab ob tug hluas no muab thauj rau tim tsev kho mob ces nug tias leej twg no ces tias tub tsab lawm lauj. Ces tus huam nab ces tseem yog tub tsab ntag no ces thaum no lauj, lawv tsis tham dab tsi nyuaj hlo li, lawv hu kiag tub ceev xwm ces tib teb tuaj muab hlob Nyiaj Kub niag tub tsab no thiab lawv pab qhab nab ntaus ob tug ntawd tib teg zuag zog rau tom tsev nkuaj lauj. Zuag zog mus ntag ces npaj no muab ob tug no kho zoo ces lawv sib xuj sib xuj ces hlob Nyiaj Kub lawv yeej poob nyiaj ntau kawg nkaus na. Poob nyiaj ntau kawg nkaus, thaum ntawd mas tsis nco qab hais tias poob pes tsawg lawm. Tab sis hlob Nyiaj Kub yeej xa, hlob Nyiaj Kub muag kiag ob tug nyuj thiaj li no mus them tas tub tsab cov nqi ces los mus rau thaum no ces hlob Nyiaj Kub hais tias cia nyob pem npab nauj no ruam heev, nim no nyiam mus ua laib heev, muab xa mus kawm ntawv, ntshaw ntshaw ib tug tub kom txawj kom ntse ces muab xa mus kawm ntawv no na. Ho tus tub los yeej hais rau uas nim no hlob Nyiaj Kub tias txiv, yog koj cia kuv nyob pem no xwb ces li cas los kuv yeej yuav mus ua laib ua leej nrhiav plaub nrhiav ntug rau koj li ntag. Es yog tias koj tsis mus nrhiav chaw kuv kawm ces kuv yeej yuav mus nim no nrhiav plaub nrhiav ntug rau koj li. Hlob Nyiaj Kub los kuj yeej ruam thiab txawm ntseeg ces hlob Nyiaj Kub txawm muag tau yog peb tug maum nyuj, sij hawm ntawd mas nqis tuaj mus kawm ntawv rau nroog Vias Cas tsis yooj yim na. Muag tau peb tug maum nyuj, peb pom hlob Nyiaj Kub muag nyuj peb txawm nug tias yawg muag nyuj ua dab tsi, yawg tias o muag nyuj rau tub tsab mus kawm. Peb tias o puas khwm mas, koj tus tub ntawd lees dhau lawm, mus nrauv deb niam deb txiv thiab tsis muaj tus khoo tau thiab ntshe haj yam heev pob. Hlob Nyiaj Kub txawm hais rau peb tias txhob ntshai me nyuam, kuv tus tub ntawd nws yeej hais tias nws mus ces nws mam txim txiaj no, ntshaw ntshaw ib tug me nyuam kawm ces kav liam los mas, ntshaw ntshaw kom ib tug me nyuam txawj ntse ces txawm tab txawm yog li cas los tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Es nim no sawv daws tso siab, tseem xav tau tej tug niag ruam zis li no thiab ces los rau thaum no lauj, thiaj muag kiag peb tug maum nyuj no ces muab kiag rau tub tsab ces peb hais tias kom hlob Nyiaj Kub nrog tub tsab tso, hla xa tub tsab tuaj mus rau nroog Vias Cas tuaj mus nrhiav tau chaw kawm ces hlob Nyiaj Kub mam los. Tab sis tub tsab hais li no lawm, txiv, nej cov laus koj ruam ruam mus los qaug qaug tsheb nyob twj ywm, peb cov me nyuam no mam mus hnub puav xwb ces nrhiav tau chaw kawm li cas mam xa xov los rau nej xwb, txhob txhawj. Li cas los nyob twj ywm pem vaj pem tsev rau rau siab ua liaj ua teb xwb. Hais li no ntag ces hlob Nyiaj Kub kuj hais tias ua ntawd los mas, yog tias npaum li ko lawm ces koj yuav mus los koj mus koj no ces tub tsab nrov rig tuaj lawm ntag, teb ntawm peb zos tuaj rau tom qhov chaw caij tsheb mas, nim no caij lus cav tuaj mus rau tod thaj tsam li 1 xuab moos ces tuaj mus txog tod ces mam caij tsheb lus me tuaj mus rau nroog Vias Cas lawm. Ces npaj no ces tub tsab tuaj mus rau nroog Vias Cas lauj, tuaj mus tau ib lub hlis tom qab xwb, yawg sau kiag tau ib tsab ntawv rau cov phooj ywg nqa los. Thaum ntawd mas xov tooj tseem tsis tau muaj, muaj los yus txom txom nyem nyob pem toj siab tsis tau muaj xam nyas na. Sau kiag tsab ntawv rau uas lawv nqa los rau peb hlob Nyiaj Kub hais tias txiv thiab niam lauj, neb txhob txhawj, nrhiav tau chaw kawm lawm neb txhob poob siab no ces txiv thiab niam mas zoo siab tshaj plaws tab sis qhov tom kawg kiag ces xa nyiaj tuaj ntxiv na, tau chaw kawm muab nyiaj ntiav tag lawm no xwb ntag ces hlob Nyiaj Kub nkawd rov qab los muag nyuj muag twm zom zaws ntag lauj, muag tau peb tug ntxiv thiab. Ces thaum no nws txawm muab xa kiag tuaj rau tom tsheb lus me ces nim no hlob Nyiaj Kub lawv muaj ib tug kwv tij nyob rau nroog Vias Cas mas nws nim no muaj chaw uas nim no nqa nyiaj thiab no na. Ces tuaj mus txog rau tom nroog ces mam li qiv lawv cov xov tooj hu, sau npawb xov tooj sib hu ces mam li muab qhov nyiaj ntawd xa hauv thab nab qha. Thaum ntawd mas twb tsis tau muaj dab tsi, muaj thab nab qha ces xa tom thab nab qha tom nroog uas yog qhov muaj tsheb me tod tuaj rau hauv tus kwv tij qhov chaw nqa nyiaj hauv ces nim no tub tsab mam los nqa hauv xwb ces thaum no Hlob Nyiaj Kub kuj muaj ib tug kwv tij nyob rau tim Meskas thiab, lub sij hawm ntawd mas tseem sib sau ntawv mus los mus tau thiab na. Hlob Nyiaj Kub sau ntawv kiag hauv Pas Xab Nis mus rau tus kwv tij tim Meskas hais tias, Ub, tam sim no kuv tus tub Tsab tuaj mus kawm ntawv nyob rau nroog Vias Cas lawm, thov nej xa nyiaj los mus pab thiab lauj. No ces tus kwv tij tid los kuj zoo zoo siab hais tias, Ub, Hlob Nyiaj Kub tub tsawg tsawg tib tug xwb, pab xa nyiaj los mus txhawb kom yawg tus tub txim txiaj. Ces tus kwv tij tid mas yeej xa ib hlis no ib ob puas ib ob puas los mus pab Hlob Nyiaj Kub tus tub no li na. Ces npaj no tus tub tsis yog tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv lauj, tuaj mus ces tuaj mus xauj tau lub nyuag hoob thiaum nyob xwb ces tsis paub hais, tsaus ntuj zus ces mus tim cov tsev hnub qub ib xwb. Cov tsev hnub qub nyob rau nroog Vias Cas ces tub Tsab paub tag nrho los mus thaum no. Tub Tsab ces sab caj npab ces coj mus nkaug ces sab daj sab liab sab dub li lauj. Ib sab mas txaij ua tsov, ib sab mas zoo nkaus li tus zaj, ib sab nraum nraub qaum mas nkaug plis, nkaug tej yam tsiaj mas txawv li txawv nkaug ntses. Qhov loj tshaj plaws mas ib sab mas nws nkaug tus tsov, ib sab nkaug caj npab ces nkaug zaj, nraum nraub qaum ces nws nkaug tug niag ntses no na. Ho hauv ob sab ncej puab ces nws nkaug ib sab ib tug nab, ib sab ib tug nab rau, ua txawv tiag tiag li lauj. Ces thib no ces tib tug Xa Lais ces thoob plaws ib ce li na. Xa Lais ces thoob plaws ib ce li ntag ces npaj no lauj, nim no yawg ces plaub hau ces kuag daj kuag liab kuag dub li xwb ntag lauj yawg na. Tib tug ua loj ua laib os, ua loj ua laib, xauj hoob thiaum nyob ces nruab hnub ces pw ib hnub ib hnub ib hnub, tsaus ntuj ces lawm ib hmo ib hmo. Mus coj cov poj laib coj mus nkag thev nkag npas mas qw tsis tsoj tsis tsaug xa luam yeeb ua mus ua los. Nim no Hlob Nyiaj Kub thiab niam hlob nkawd nyob rau pem tsev mas xav tias zaum no yus tus tub mus kawm ntaub kawm ntawv lawm mas ob peb xyoo tom ntej no los xwb ntag ces yuav yog ib tug tub txawg tub ntse, yuav yog ib tug tub ua huam nab, yuav yog ib tug tub uas nim no ua tus coj noj coj ua ntag lauj no. Ces ua cas thaum no niam hlob thiab hlob nkawd nyob nkawd pem tsev qoos qoos nkawd tsis paub ntuj tog twg hlo li ntag. Nim no niam cav qhua ntxhias hais tias me nyuam mus kawm rau nram Vias lawm ces li cas ib hnub twg me nyuam yuav los. Ib sij ib tsab xov tooj ib sij ib tsab ntawv los hais tias thov nyiaj nyiaj tag lawm. Ces cov hauv peb zos mas yeej muaj cov tub tuaj mus kawm ntawv nyob rau nroog Vias Cas mas yeej siv nyiaj loj loj. Sij hawm ntawd mas nyob rau hauv ces qhov twg los nyiaj li nyiaj xwb ces yeej siv heev heev tas zaj tas zog na, tab sis ho tsis npaum tub Tsab thiab no. Ces tub Tsab ces tsis paub hais li lauj. Ib qho ob qho los nyiaj, ib qho ob qho los nyiaj ces xa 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 yawg niam thiab yawg txiv pem npab nrau no mas rau rau siab khwv. Tsis paub hais li, ntuj tshav ntuj kub los rau siab ntso tias tshuav wb tub nyob nram Vias Cas txom nyem no mas. Siv zog khwv tsis siv zog khwv, sau me qaib niam qaib niam npua muag tag nrho, niam thiab txiv mas khau khiab sab daj sab xiav xwb los hais tias kav liam tshuav tus me tub nram Vias tau noj tau haus xwb, tsis quav ntsej ntuj tog twg los rau siab ntso xwb ntag no na. Ces los mus rau thaum no tsis paub hais li lauj, nim no cov nim no niam cov txiv nyob rau nim no pem tsev no mas tsis paub tsis siv zog khwv vim ntshaw ntshaw kom tus tub txawj tus tub ntse, tus tub tau ua tus coj noj coj ua tau ua huam nab. Tus me tub ces mus nyob rau nroog Vias Cas ces tsis paub hais li. Cov me poj laib txom txom nyem nram Vias tej hnub tsis muaj mij noj ces tus tub pab hlub txhua nrho. Tus tub hais tias tsis mus pab tsam ntsis lawv tuag, ho tus tub Tsab no ces niam thiab txiv nyob pem tsev mam li khwv xa nyiaj tuaj. No xwb ntag ces yawg ces hauv yuav lawm tsheej tag hmo mam rov los txog yawg lub chaw, twb tsis los kawm ntawv li yawg txiv ntshaw li. Tub Tsab ces niam lam mus kawm kawm ntawv qhov twg xa yawg zaj xwb ntag ces mus tau ob xyoos Hlob Nyiaj Kub kom los xyuas tsev yeej tsis kam los li ntag thaum no mas. Yawg mus txob tau cov niag phooj ywg uas quav yeeb quav tshuaj quav yas mab ntawd ces yawg mus haus yas mab loj loj ces yuag yuag heev na. Tib tug ces daj ntseg li xwb yuag yuag tas zaj tas zog ces ib sij kom thov nyiaj thaum xub thawj mas ob hlis peb hlis mam xa ib zaug, ua nim no ces ib hlis xa ib zaug, tus tim ub los xa tas zaj tas zog los li thiab na. Ces Hlob Nyiaj Kub tus kwv tij uas yog nyob rau nroog Vias Cas muaj lub chaw rho nyiaj ntawd ces Hlob Nyiaj Kub yeej xa nyiaj mus rau yawg nkaus nkaus xwb ces tus kwv tij no thiaj txawm nim no hu xov tooj tau ib ob xyoos kiag ntawd mas hauv peb zos muaj cov xov tooj tab taub uas tsa lav ntawd na. Ces hlob Nyiaj Kub keev muab lub xov tooj hauv zos hauv hu mus rau lawm ces npaj no tus kwv tij ntawd thiaj hu xov tooj los nrog hlob Nyiaj Kub tham. Ces muaj ib hnub ces hu kiag xov tooj los ces yuav nrog hlob Nyiaj Kub tham no ces hlob Nyiaj Kub mus nrog tham ces nws txawm tias, Hlob Nyiaj Kub, koj tus tub Tsab tuaj kawm ntawv nyob rau nroog Vias Cas tsis txim txiaj lawm na. Ces hlob Nyiaj Kub poob siab nthav lauj. Hlob Nyiaj Kub poob siab nthav txawm tias, Ua cas no? Au, koj tus tub tuaj kawm ntawv nyob rau nroog Vias Cas ces kuv hais rau koj hais tias nws plaub hau ces kuag daj kuag dub kuag liab li na, ho nim no nws tej caj npab ces ib sab nkaug tsov ib sab nkaug zaj nraum nraub qaum tug ntses, ob sab ncej puab ces yog nim no ob tug nab, hnav khaub ncaws mas liab qab yuav xwb lauj, yeej tsis yog koj tus tub Tsab tub txim txiaj thaum ub lawm, koj txhob tos lawm lauj. Hlob Nyiaj Kub lub zog tag nrho, hlob Nyiaj Kub tias, Puas tiag na tiag lauj? No ces hlob Nyiaj Kub lub zog tag nrho, tsis muaj ib lub zog li lauj. Niam ces nrog ntshis, txiv ces ntshau ntsho xwb. Tus me tub ces cia siab kom mus kawm es txawj kawm ntse no, ua cas ho ua li no? Hlob Nyiaj Kub nug ntxiv hais tias, Es nws twb tias nws nrhiav chaw tawm kawm ntawv no, nws qhov chaw kawm ntawv ua cas? No ces tus kwv tij ne, Tos kuv mus xyuas kom paub tseeb tshaj no kuv mam los qhia koj na. Tus kwv tij ntawd lawm thaj tsam li 3 xuab moos, thaum no mas twb yog 3 moos yuav tsaus ntuj ntawd os. Rov qab loo los txog ces tias, Hlob lauj, koj tus me nyuam no ces twb tsis mus kawm ntaub kawm ntawv li. Kuv mus nug cov phooj cov ywg kawm ntaub kawm ntawv thaj tsam ntawd nws xauj hoob thiaum nyob ntawd ces lawv yeej hais tias nws tuaj tau 2 xyoos no tab sis nws tsis muaj npe kawm ntawv nyob qhov twg li na. Nws yeej tsis muaj chaw kawm ntawv, nws lam tuaj xauj hoob thiaum nyob siv nws cov nyiaj xwb. Es nag hmo nws mus ib hmo es tsam no twb tsis tau sawv, 3 moos no twb tsis tau sawv no. Nag hmo lawm ib hmo ces zoo nkaus li 2 moos 3 moos ntawd mam hnov los qhib qhib qhov rooj ces chim no twb tsis tau sawv a. Hlob Nyiaj Kub ces quaj hmlawv hmlav hmlawv hmlav ntag. Hlob Nyiaj Kub tias, Me kwv ntxawg, yuav ua cas no? No ntag ces yawg kwv tij nrad tias, Tsis pom qab ua cas na, saib nej ua niam ua txiv sab laj saib nej yuav ua cas na. No xwb ces muab xov tooj khwb ces hlob Nyiaj Kub thiab niam hlob nkawd ces sib qawg quaj xwb las, Koj niam lauj, wb lub me zog nim no rau rau siab khwv hwm daj hwm dub ces zaum no poob nram qhov ntuj tsis hnov nrov li lauj. Leej niam los hais tias, Koj txiv lauj, zaum no yuav ua cas lauj? Seev yuj yees xwb, tsis pom qab ua txoj twg lauj. Ces zaum no nim no tas kev nrho ces hlob Nyiaj Kub thiaj li hu kiag lub xov tooj tab ntaub tsa lav nrov rig rau hlob Nyiaj Kub tus kwv tij nyob rau Meskas teb tias, Au, hlob lauj, li cas los koj tsis yeem xa nyiaj los rau niag me nyuam dev nram Vias lawm na? Kuv tus tub ib txwm kuv cia cia siab kom yuav coj los ua huam nab los ces nim no yog ib tug tub quav yam mab. Kuv tus tub ib txwm kuv cia cia siab hais tias yuav los ua neeg tsim txiaj, tsam no ces yog ib tug tub liam lawm na. Es koj ua hlob qhia koj paub, txawm nws hu xov tooj sau ntawv tuaj thov nyiaj los koj txhob xa nawb. Yawg tiv tias, Ua, kuv twb xa los ze li 10 phav lawm lauj, cov nyiaj tau 2 xyoos no. Hlob Nyiaj Kub tias, Tsum txhob xa nawb, no rau yawg xwb ces yawg tiv los nrov ntshi thiab. Kwv tij neej tsa coob leej ntau tus twb cia siab hais tias hnub twg tub Tsab kawm tiav nyob yuav los hlub niam hlub txiv, tus twg los tus pab dag pab zog kuj pab, pab nyiaj pab txiaj kuj pab. Los mus rau thaum no tej kwv tej tij ces tus twg tus lub zog tag nrho tsis muaj ib lub zog li. Ces thaum no tub Tsab nyob rau nram nroog Vias Cas ces tsis pom qab ua li cas ces cov kwv tij, hlob Nyiaj Kub txawm hu peb cov kwv tij sab laj ces cov coj noj coj ua txawm hais tias, Ua li no, koj ua txiv koj nqis kiag lawm nram Vias na, koj mus ua zoo ntua ib zaug zoo zoo seb tus me nyuam puas mloog, yog tus me nyuam mloog ces tej zaum nyaj yuav mloog. Hlob Nyiaj Kub nqis nrov ruag puag pem no mus ti nkaus nroog Vias Cas. Hlob Nyiaj Kub mus muab tus me nyuam ua tib zoo zaum es hlob Nyiaj Kub rau ob lub poom npias rau hlob Nyiaj Kub tham quaj tham quaj tias, Me ntxawg, koj txiv yug tau koj ib leeg xwb, koj txiv ntshaw ntshaw kom koj tau tug huam nab, koj txiv niam txhawb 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 nqa koj los tas ntuj li no, thov koj ua neeg zoo mog. Kev tham kev quaj, kev tham kev quaj, tus me tub Tsab tsis kav tias tshua ntsws plig plej plig plej tias, Txiv, thov txim os mog, kuv mam li ua tus neeg zoo, es li cas los koj nrhiav kom tau qhov chaw kawm rau kuv koj mam mus tsev. Hlob Nyiaj Kub kuj mus ntsib kiag tus kwv tij ntawd, tus kwv tij tias, Yog neeg ua neeg zoo lawm ces mam nrhiav. Ces thiaj li nrhiav tsuag tsuag sij hawm thaum ntawd mas tsis muaj dab tsi li na, yav niag lig lig ntawd lawm ces tsis muaj dab tsi ces mus nrhiav tau hauv lub niag tsev kawm laus Kaus Lim es kawm kho tsheb ntawd ces thiaj tias kom tus me tub mus kawm kho tsheb nim no xab kas 2 xyoos tso tus me tub mam li los no ces kuj tias ua li ntawd no ces thaum no mas hlob Nyiaj Kub sau kiag ntawv thiab hu kiag xov tooj nrog peb zos rau niam hlob lawv tias, Nawb me nyuam txim txiaj nawb, rov qab muag nyuj tuaj. Muag kiag tug phaj nyuj sib nraus, sij hawm ntawd phaj nyuj sib nraus nyuam qhuav tau 5 6 lab ntxwv na. Muag kiag tau ib tug phaj nyuj sib nraus tau 6 lab, xa kiag lawv hlob Nyiaj Kub nkawd qab mus txog hlob Nyiaj Kub zoo siab hlo tias tau lauj. Hlob Nyiaj Kub rov loo los lawm xwb ntag ces o, yawg xa tau ib as thiv xwb ces yawg ua ib txoj xwm qub lauj, tsev kawm ntawv kuj tsis mus. Nruab hnub ces los pw ib hnub ib hnub, hmo ntuj ces xa lawm ib hmos ib hmos ntuj kaj mam li los. O, thaum no hlob Nyiaj Kub los tau ib xyoos, hlob Nyiaj Kub rov qab teg hu xov tooj, thaum no mas los ces xa nyiaj tuab ntws tuab ntws tias khwv lauj. Hu kiag xov tooj no hlob Nyiaj Kub tus kwv tij nram Vias hais tias kuv tus tub puas txim txiaj. Hlob Nyiaj Kub tus tub ntawd nrov rig mus xwb hauv paus ntsis tag nrho xwb kiag tim tsev kawm los Kaus Lim tag nrho los txog ntua ces hlob Nyiaj Kub tus kwv tij tias, O, hlob lauj, li cas los koj txhob tu siab mog, tus me nyuam ces koj los kiag tau ib as thiv xwb ces lawv hais tias twb tsis mus kawm ntawv ces lawv twb muab tua npe tau ib xyoos no no as. Hlob Nyiaj Kub ces kua muag poob nrog tawv to niam yau, cov tus me nyuam tsis txim txiaj li. Ces thaum no hlob Nyiaj Kub lub zog tag nrho tsis pom qab ua txoj twg, hlob Nyiaj Kub thiaj li sab laj kiag rau sawv daws ces sawv daws tias, Tsis ua cas na, txawm phem txawm zoo los yuav ua txhaum niam txhaum txiv lawm ces ua siab mus coj los yug lauj. Hlob Nyiaj Kub nrov rig nqis kiag mus txog ntua nroog Vias Cas hais rau tus me tub tias mus pem tsev hnub puas mam rov tuaj kawm os. Hais nyuaj tshaj ntawd tsam mus hlob Nyiaj Kub tua thiab los mus txog rau pem tsev no ces ub, tib tug me yuag yuag, tes taw cas npab mas nka nkib luaj qw nruas, tib tug mas tuav rawv niag taub hau ya mab mas luag hawv him rau ub rau no pom ub pom no ces taw tes rau qaib rau npua tias, Ub, niag ntawd dab sov, tsov sov. Tib tug quav quav ya mab vwm li no, nyob rau pem peb sab toj siab tsis tau muaj mus ya mab mas co kiag yawg los tau ib lub hlis xwb mas yawg yuav ntaus neeg yuav tua neeg, pom tej tug neeg uas yog yus niam yus txiv yus tej kwv tej tij tub xwb mas niag ntawd dab nrhiav phom los muab tua seb. No ho tsis paub hais pom qaib xwb los tsis kav tias niag ntawd mas niag poj ntxoog ntag. Yuav ua dag tsis dag tes poj ntxoog qhov twg qaib xwb na, niag ntawd niag poj ntxoog ntag. Pom tej tug neeg pog laus laus tuaj, niag ntawd niag poj dab nqus ntshav ntag, niag ntawd yog niag poj dab tim qhov tsua tuaj muab neeg noj ntag lauj. Zaum no mas yuav ua npog lauj, neeg nruab zej nruab zog yuav tuag tas lauj. Taw tes rau tim teb mas luag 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 tias, cas tej tug hluas nkauj tid zoo nkauj ua luaj li, tej daim teb tid mas zoo heev lauj. Taw tes rau tej niag phab pob tsuas xwb los tias tej daim teb tid mas zoo tshaj plaws. Tej thaum taw tes rau tej lub nyuag tsev xwb los cia li tias lub nyuag toj ntxas nyob ntawd no na. Qhov no yog ib qho kev uas tub tsab los mus vwm rau peb sawv daws pom ces los mus rau thaum no ces peb tsis pom qab ua txoj twg, sib sab laj ces cov kwv tij tias yawg vwm lawm, nyob tsam ib ntsis ces ib hnub twg yawg muab nej tua na, muab yawg xa coj mus da nws qhab dis, muab yawg coj tuaj mus kaw coj xa tuaj mus faj rau tom tsev tub ceev xwm tau peb lub hlis. Hlob Nyiaj Kub nkawd phem zoo los yog nkawd yug nkawd roj nkawd ntshav nkawd kuj hlub hlub thiab mus coj los tsis tshua vwm pes tsawg lawm tab sis los pw ib hnub ib hnub tsis txim txiaj. Hlob Nyiaj Kub thiab niam hlob nkawd ces lub me zog ntaug tag nrho, niam rau rau siab khwv niam yuag nkiab, txiv rau rau siab peem es txiv yuag nkag. Los thaum no cas tsis raws lub siab xav li, niam los tu siab txiv los tu plawv ces ntshaus ntsho xwb. Thaum no tej nkauj tej muam ces cia zawg tias tsab os tsab, hlob Nyiaj Kub nkawd mas ntxhais yeej muaj coob coob tab sis tub thiaj muaj tib tug xwb. Ua cas tsis tsim txiaj tsis ua neeg zoo los yuav mus ua neeg lwj neeg liam, niam thiab txiv nkawd cia cia siab tias zaum no koj los ua huam nab, ua cas koj mus kawm kawm koj cia mus ua quav ya mab. Xav tias ntshe zaum no koj los ua neeg tsim txiaj koj mus kawm kawm koj ua ib tug neeg liam los tsab os tsab. Ces tsab zoo nkaus li nws kuj txaj muag thiab nws ua niam thiab txiv lub neej ces kob huam lawm tag ces nws txaj txaj muag ces muaj ib hnub ces lawv mus teb ces lawv los txog ces tsis pom yawg sawv li, qaib npua quaj ntsiag qees qab vaj tsib taug. Lawv kuj tsis nco qab faj txog thiab ua hmo noj tag tsis pom yawg sawv noj hmo. Mam tias mus tsa seb nyuag tsov tom quav yeeb ntawd ua mus ua twg los pw tom txaj os. Lawv mam mus tsa ces yawg txhav txhav, lub sij hawm ntawd cov tshuaj npawm liaj tab tom cov nom cov tswv pub muag muag es cov neeg noj cov neeg tuag heev heev ntawd ces yawg mus yuav tau nim no 10 ntsia tshuaj npawm liab los xa ces yawg tuag lauj. Mam li mus nug txog nram cov hab ces lawv tias ib ob hnub no yawg nyuam qhuav tuaj yuav tau 10 ntsia tshuaj npawm liab kawg no xwb ces yog koj ces yog lauj no xwb ces tub tsab tuag. Hlob Nyiaj Kub nkawd kuj quaj quaj thiab tab sis tej kwv tej tij tias puam chawj mog, tus no tej zaum ntshe tsis yog neb tub, yog xyob txhiaj xwb los ua neb lub neej liam tag los txhob quaj quaj. Nkawd kuj tias zoo li tus tshwm los yog nkawd nplooj ntsws, yog li tus liab los yog nkawd nplooj siab, nkawd kuj hlub hlub, tab txawm yog quav quav yeeb no los tuag los nkawd kuj xim kawg thiab na. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij nkauj muam yawm yij txhua txhua leej txhua tus, nyob li tus phooj ywg lwm zaj sab sij huam muaj npe tias ntshaw kom tub ua huam nab tub thiaj mus quav yam mab, ntshaw kom tub tsim txiaj tub thiaj li mus ua neeg liam, ces kuv tsuas muab tham thiab piav coj los xaus tso tseg thiab tag li no lawm. Txawm yog kuv tham tau zoo li cas muaj qee tsav qee yam tham tau siab tau qis rau cov tub txawg ntxhais ntse lawm los thov nej zam txim pub, qhov no tsuas tham raws nraim li tub Tsab lub me neej xwb es tej zaum nyaj nej sawv daws txhua txhua tus yuav puav leej yog neeg txim txiaj tag nrho lawm. Es yog li ntawd hnub no ces tsuas los ntsib nej li no xwb, thov foom ib lo lus zoo kom txhua txhua tus tsuas ntsib thiab txais rau txoj kev ua noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua na.